ramkip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Len Cungtlang channel in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Keimah ka min cu Angeli Iang Sui ka si. 2022 April ni 28 tiang kan theih khawhmi thawng ka rak chim lai. Kalay peng ralzaam pawl nih an zulhmi hleihri a cah caah minung an nunnak a liam. Sikan ramṭhen Kalay peng ah nizat ni 27 ah kahdohnak a chuah caah khuami pawl a himnak hmun ah a zaammi Nichuahlei Sitaw khua, Dunwe khua le Kyaukphu khua hna nih an zulhmi Mit-ta-mit hlei cu a hri a cah caah minung an nunnak a liam tiah kan theih. A zaammi hna hi a za leng an si i hleihri a cah caah minung cheukhat hna cu ti chungah an pil i ti nih a fanh hna tiah kan theih. Tuzing tiangah minung pasarih an ruak an char cang hna. Hi hlei hi ṭhal caan chikkhat ca lawngah an tuahmi a si. Hlei hi a ṭhat lo caah minung a zulmi an tam tuk ruangah a hri a cahnak hi a si tiah an chim. Kawl ralhrang a dotu lemcang Lemcang thiam Hinthet i a pu cu meithal in an kah. Hramhram in uknak latu ralkap pawl hriamnam i put in a dotu lemcang thiam Hinthet i a pu cu tuni na 28 zanlei suimilam 2 hrawngah meithal in an kah tiah kan theih. Lemcang thiam Hinthet i a pa inn ah zanlei suimilam 2 ah meithal tlai Meithal tlai phu phu khat cu mawṭaw in an ra i Hingṭhat a pu cu an kah tiah an sang i a um vemi pakhat nih a chim. Lamchan Hingṭhat a pu a thattu hi Yangkung Tuaitoh thimi phu an si lai tiah Aung Ku Min nih a chim. Yangkung Cascade Square timi phu zong nih NLD party chungtel le PDF hna i an chungkhar hna le an chungkhat hna cu kan thah hna lai tiah ni 25 ni ah thawng an thanh. CDF Matupi nih ralhrang minung pasarih an thah hna i hliamhma a pumi an tam tiah kan theih. Chin ramkulh Matupi le Mindat kar motor lam ah motor Tam ngai in a rak kaimi Kawl ralhrang hna cu mipi vengtu ralkap CDF Matupi nih an kah hna caah minung pasarih an thi i hliamhma a pumi an tam tiah kan theih. Kawl ralhrang a rak kaimi hna hi mawṭaw in 70 an si i minung in 300 hrawng an si lai tiah kan theih. CDF lei in aa hliammi an um lo tiah kan theih. April ni 27 zanlei suimilam 4 le a cheu hrawngah mah kahdohnak hi a chuakmi a si tiah kan theih. Ramkhel rianṭuantu nih an chim ning ahcun Myanmar minung ting 14 Myanmar minung ting 14 renglo hi a rauh hlan ah eidin awk ngei lo ruah eidin awk ngei loin kan um lai tiah an chim. Nai tiang ahcun eidin awk kong ah lungretheih le bawmh hau in a ummi hi minung 5000 lawng an si nain atu ahcun minung 9000 an si cang tiah kan theih. Din ei awk kong le sila ai kong ah bawmhchanh a haumi Kawlram chungah a ummi minung tampi an um. A hlei in ralzaam dirhmun in a dirmi hna hi eidin awk kong le sila ai kong ah bawmh hau in an um tiah kan theih. India ram Delhi ah meikangh fak tuk a chuak. India ram Delhi khua ah meikanghnak fak tuk a chuak tiah kan theih. Hi meikangh hi tuni ni 28 in cun an i thumnak a si cang tiah kan theih. Hi meikangh aa thawknak cu hnawmpung in a si tiah kan theih. India ram Delhi hi vawleicung khuapi ah a hnawm bikmi khua a si. Hi meikang a chuaknak thawngin hin zawtnak thar zawtnak ṭhalo zong a chuak ṭhan kho tiah mi tampi nih zumhnak an nei. Lengcung Tlang channel a kan zoh i thazaang a kan pe tawntu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk. Kan kir ṭhan lai, kan ruah.